Breaking news, aron repen angtan pen kewan Barmis supari mate kove akreng Ke-ongdung kenep long. Sonsi Dhonsuri Police Station angkang along Dimapur pen kewang bom Barpeta anat kepon bom ahut. Pulis asai khiatum joy pen birtan longsi kiri ka kuruk bom ahut Ke-ongdung aron repen kewan Barmis supari mate kove akreng kenep long. Lasolong inut kacingnang cek amen Adul Subu Asopo Rubikul Islam arta ningkan ko raisi pusi pangthekpo. Lapente truck driver amen ke Abu Nahid arta ningkan thongke prapho pusi birta rebdulong. Breaking news, aron repen angtan pen kewan Barmis supari mate kove akreng Ke-ongdung kenep long. Sosi Dhonsuri Police Station angkang Dimapur pen kewan bom Barpeta anat kepon bom ahut. Pulis asai khiatung joy pen birta long sikiri ka kuruk bom ahut Ke-ongdung aron repen kewan Barmis supari mate kove akreng kenep long. Lasolong inut kacingnang cek amen Adul Subu Sopo Bikul Islam artan kan ko raisi pusi pangthekpo. Lapen truck driver amen ke Abu Hanif artan kan thongke brapho pusi birta longdun. Ikupan birta pangdapon Vicky Singh News 24 Karbenglo.